Aine daoine ar a chomh mar cheoltóirí éineann, mar bhirt, mar cheoltóirí le bhar gláán, mar chuid de bhleith na háige. Tá ceol inéis a bh thuirt go leor éitethe agus tá mai cinnte go bhíonn se gríthe agus go bhíonn se mar obair chruaid ach ru sé bhgónaí geíomh mar cheoltóirí mar an garamúla. Yeah, well, Aird Séamus trí himpeiste támuid mar cheoltóirí proficiente ach támuid chosásta gohfuil támuid an dana ag ceol im líana bhí muid san Austráil an ar bhí muid America agus a Canada. Támuid bhar fud na Europa freisin agus just mariaal a geol agus ar a goiltear agus ar a tanga gomuid ná leis sin agus támuid fearhuioch gur rugó agus gur toig muid in áit a bhfuil lán le ceol agus gaeilge. Bud a dúirt cíomhain sin an cantar speisialta sin as a dagan sibh cantar atá buite i scialaíart, filiart, ceol, an ceol tradiisianta agus an nuaráníart. Da me hegal a raunú spata bhfuil mar an tinchar sin a bhaintlis ní hoglaat mar neit a hain níos fear a raunú héimis? Ja, tá marrá le tan sin a ríide, yeah. Gus sin rud ní tá muid bhar ó athe is mar eall orne agus an obair rinne muid agus an cleacht a chró rinne muid máile ggóil na de sin na seine na ríide teann se siarcha fadal mar tuaine náit tá báte le cultúr atá go smórs den daine agus an meas atá daine ar cultúr na hÉireann ar a teanga ar an Seamus ar na halína dúchasacha agus chuidú an grá sin isteach anine mar chuoin ógus mu de fás níos Conamara hí nerid meántóirí himpeláirn hí nerid fundadóirí ceoltóirí agus daimseúirí hí muid brethórbus muid inar ngasúr begabíidecha agus rá linhéin bhaid an bhenaí bevrálinn bheith an páirteach lecha agus mar chuid gon glúiseach sin natáin na halína se a chuineal be gan chéad glón eile. Mórach na daine choróine, ní bheith an sefre se, ní bheith an fír rud se ein agus tá sam gohfuil sé sin goil an cumir sin goil se Har bheith goil me díad rá ach na ríide píri tuigim muid an táhaach tá geis lei sin agus an passion a bhí ag muinte sin aine choróin agus muinte na gailteach a bhí an róin. Lé sin chuineal be chuine agus níana muid dearmú go deir sin agus muid a taimhú. Yes, san is na ríide tá muid in na slí behes ach is marall na daine sin goil na sin aine is. Tá sé sin specialta. An waráníart mar is rud ar leichetá an beidir do ghaoine na dgin waráníart ar an teannos agus ní féidir reg a rud níosetá na is ní hílim na tá daoine geirí galig rangana fod na tíre, fod na crinne, ar Zoom, ar líne, ar ahanna le bhela, a has stíl ínta ahananta do gach réigin in bhfuil an Seamus le fáilan agus tá sibse a réigin bhfuil an Seamus go smir agus go bíá ins na daoine agus ní rud é bhain le CD ar a gáil ná éar an radio. Tá se bíás na daoine mthim go minic nar a lóran tú le daoine sa cantar? Ó tá sé mar chuid gon fphobal, sé mar chuid gon síl generalta gon síl leiúil mu sanáin agus Tá mai ceappa gohfuil réomhlóid go hééis cinn starla leis bhíir se cool ar bhealach a bheith goráníocht na Seamus rud nach ra cool stoi agus muid Harbheith óg ach Tá mai ceappa gohfuil sé an táhachtach tá daine is tá siad i tuairt an nóáíocht a seaachta Seamus tá siad de chur orla sí leis. Níháin inis, bhí ledí chláanad agus altan agus scarabbré agus líad an róin ach ggóil sé gnóach daine inis ggóil is go níos tá muid taiisiil ar fud na crunne leis. Níos tá tególa dhéanana idir stílan agus seanra ceola éagsúla agus ggóil sé sin go má. Ní gá go nárá sé, ní hegóil muid rá caithar é áhrú ach ggóil sé nádra agus fullain agus ítach ggóil sé a gulchan cín freisin agus tá mai ceappa go binne an réomhlóid cheart tá tarlú inis níháin is ceol leis an gailge leis an dámsa gailech tá go leor nóáíocht a tarla leis agus go leor croíocht a geis leis agus tá muid ítach bródú le bheith mar chuid gon glóiseach sin agus na ceoltóirí eile ar fudfad na tíre atá mar chuid gon glóiseach sin freisin. Ru se beidir mar bhainteiste go ru se bhabaltain ceol a léú gur ceol airlaise a go chomáid fiú leis an dasa chomáid mar tá riim a bhaint leis le nar a bhín tú a réhhar na scóir tegann tú an pectar omlan féidir nar tan na coidirní sinna le agah. Hínte tá cheappa gur idir gníomhiocht ceappa haon chuibh gur an ruchéine gur idir gníomhiocht idir na stílan na difriú nó na cleachtaithe difriúil bhí baintach le na halíine. Bhí mu an chud chun dáim sa thuirt seach na óráníocht, chud gan óráníocht thuirt seach sa ceol agus gorínta chun taithhíon smaile le na cudhní cína sa tám smaile na cáirde tíocht le seach le na thuir sin na broga dámsa chopla glúine cóch mu chéar mórd, chopla sweet sa bhéal agus a bheith ceolalinn gotí dean na hí. Siad sin na cudhní cína sa tám san na réide, agus na phleannigs na féilte freisin.